Indeng Parisira Kripri NKBA pening kana sega mai pika chingrum chingchia prang demand ko mida ni phai kripor ni kang samalam pherang ke tum ko midam lake ni hang KARBI Baptist Association thiek pen NKBA ni kana seg mai pi ni fu hidi sajar mundi dia long sar ko ni phai krip shop and pre sirkeban perman mai pi padu ponji lapen bang solong DLBKA president harunong pipen pachi lake ni phai krip trok pen Indeng Parisira Kripri NKBA mai pi pang cheng pon pula pen kadawi atum hantame tiri kamai hin pen phapon lapen arna malam ikwan chairman lagi Reverend Solomon Rongpi Reverend Tenson B lapen Reverend Dr. Anderson tok bia tum si than ponji lapen la sa mayang bong thangki bank kawi de je phansi KARBI ANGLONG rada to phan chuning report lapen kangker kang hap kawi de je phan lapen det homosa gi mesen mi 8 kilong je phansi kadawi rada to phan chuning report Tangti alang likaning jilam le arjupon accident. The proven real son si report KARBI ANGLONG TV9 news. Kado kabe KARBI ANGLONG arat doan aphan keru pipar piglo ini ni tumdak hidi sajer amonduli long itumdak NKBA Parisira Krip lia phong ningkan sek amai pi kecak ya phansi ni tumdak pendel lapen itumdak decorate kado kabe kam pini pen itum energy ding pen claim si non tangi dog ason lo la pen up pen dilitum la bangso Parisira Krip dia phong ningkan sek amai pi NKB amai pi nitum pangcheng ko tarik kret rock pen tarik crazer cap an asi KARBI ANGLONG arat doan phanta ke pachini dun lam thegla pen lo thegela so mai long KARBI ANGLONG arat doan tun tame ke kroi rapet akorte la peningir ahi khok atum andame na je tong nun peje phansi nilitum dak tirikam ahin pen kadoi phandame chup hapon lo laben pardame labang somai sek nilitum dak arnam lam ke thanjia phanitum ke chup hapon do Reverend Dr. Solomon Rongpi lapen tuma Reverend Tenson be lapen Dr. Reverend Anderson Tokbi alang litum pen joksi laso sek arnam phan kero mate arna malam hei ni tum han than pachini ponji asila so amai segang bong thanga ke bank ke phan ka de phan si KARBI ANGLONG ra don phanta chuning rilo ke bon kang kir pen pen de thomoi sang bong antame mesen met ke long e phan si pini nilitum don arat phanda me ka chuning report Tangti la KARBI ANGLONG kon nia charge ni la subtak bang kon ni tingum la so charge lo non ni tum dak la so mai sek ni tum ka chingrum ni dak NKB da KARBI ANGLONG monduli bangke Parisira monduli kretrokando monduli Parisira monduli kretrokarada tumdak wangsi arnam phan kiru karchu anong bethe por enpo Tangti nang litum la so chingsiang ko kilam kedam gosan ni nang litum la dak pendal ki kim ben singlok dak la so hidi sajar Baptist Church ang tumhan nengki receive lang la so thak nang tu penam thi si sabso nilitum la so mai ke pichun ponja phan nilitum la dak DLBKA di Phulongri Baptist kacalang kaching rumah mai pen sini tun labang so amai ni tum hospon lo lapen adima bang ke dak hidi sajer amonduli long si ni tum hospon lo lapen dak kado kabia kam ke claim ke ni tum la dak monduli crazer cap lapen fellowship ko raisi kajalang amai pen sin tum monduli tin pen rang si ladak so serok nang claim lo lapen la so mai ke pichunya phan tangka poisa ta me ni tum la monduli crazer cap lapen fellowship incorresi kaching room pen nitum amonduli tin pen asap naso amai ke pichunya phan nitum kacherap kachitu pen si nilu naso amai bangke pichun pon Manja police station ke paro ikoin tiarong along hem kong chingkoi kedam tangar ko ni phai krip li por phai kebra chitima por malom silong kan ke bang bomba hem konglong kohima na thugiram jipura kame iya jok habit na thipasi chok kajing koi phet hem konglong number lake NL016B0662 birta ke tok bom huran ke kithi ke jang avelang basi birta ritun tong sukot pen manja police station na tum ko chingkoi ademan pali don pen areng an hubisu atuma phan manja primary health center long si sela pon bomlang Manja pen Vidya Singh Terang report KARBI ANGLONG TV9 news Indeng
deng thong ke ra ka thong karbi la met amai ka talon bon jia klamalong pherang ke ton ko mi da ni phai kripli ai koi chiklo sorry ni reng koi ra pho bolong komanji karbi jutang klamalong ing deng thong ke ra ka thong karbi la met amai kana se ka mai pi ke paman bon jia long ajak ding klui pen pang dak pon mate arni ke hok pon tangar ni puthot kilar thu de da puthagar jilong pen pherang ke to wa dimak long pali dam si karbi la met amai na pen tiri kama mai tum phan dar dakalam thi kar jutam mangso karjida manghu karbila med amai tiri kamam phuan parta karbiang to mas konsel yema khai man thuram nik thiben pachini dona tenki kidam tang hot pathik ponar koi iphai in kor pen in kor plian si pathik pon lo mas tame kikim krak luthui ka samar la pen pen hana sai kitang ti do ko job induk chipak lang pon kar la pen karbiang longa rata tum has tame langli hin pen dia che hang pon la pen puthat non nang kili jiar koi phai kripli pen kor Troxiani puthot alang tu ben arni hok pan ben pran kya thino lamte pachini don lapen lamang so arni karbi anglong ang tang ke do ana lamet chinghon ben khai ga chinghon lapen karbi rat ke do an sisteme karbi lamet amai ni kam ase kamai pi ke pamon pon je long ga chitaw nunji lapen aliar chamne pi dun popu si chuning ripat upon news report karbi anglong TV9 news non la tentu karbila mai ka talon banji hut kacisi non itu sedang pon lun singar pun lepen ling he cibges non itu kumama si kacisi pon gitu Nyali tum kacing vai doge dulu labangso rada mai pi long bangke eli tum kacing honai Karbi Anglong Autonomous Council CM Sir Dr. Tuliram Ronghang alang lipansi alhi sarpo man pe na bangai chuang pon po la solo ko dili tum da Karbi Anglong itu MP dopo MLA dopo local MEC doan EM doan na itu alang litum phansi ni tum chuang pon po ngapen ke ili tum da invite artist pusitame ke chengsi lo ma sabsu ke chingwai pon padolo kaprek alun se pi bang kaprek tum phan hang te chogi ma pula so chingwai ta doge dulo stami nili tum ma thalo e tum mithang khai pilo puita ho mai pina posi tum Karbi ang bonglong ta Karbi khai long ta lunse po puno lunse pi puno barim tum dopik ni tum ke chopapon kang tum dolo hai di Chandrokanto terang fantani litum chopapon ji kusima thalo lapen ke ala pansing croson lapen ke bari rong pharpi lapen ke pukhila lekthipi jolang litum phana salsi ni tum bang ke chopapon ji kusima thapon si program lo bang tame ala ki print tang te chotlan la hai ta ka pati kuk dolo hedia sabso la documentary mukha kap ke tum aporateng kan ko bentu sikin nangi mala so long le dera joini sini phita pa phinang koklo sila program alo mokhata pena bana bange ni tum ki print tangik pola pen ron daronik pola si hala program alo long sini tum ko mama hansi ke jo phama ha dagali tum thek long lapo कैसे हमें डिस्ट्रिक्ट कमिटी कैसे जम संति मुंगारो तुम पेन फ्रैंक के एम आई कंगनी जेरी केंदे डिजिटल न्यूज़ फॉर मसाई हेमालोंग कैसे हमें डिस्ट्रिक्ट कमिटी तुम पेन फ्रैंक के एम आई कंगनी लबांग सब फ्रैंक के एम आई कंगनी न कोके किदम तंग भाई क्रेसिया अकोचिक्लो अर्नी किदम तंग कंसिस्टेंसी लोंग Karbi Anglong सीएम पब्लिक इंटरेक्शन अमाय लोंग हरोघाट एमएलए दर्शनो हापेन मिमी हिनु नलम के संग पिन को तुम फन कारबक पन मते cham he phui no bu kachi song la song ja tumhan kipu din ta putha ka thumi ni phai phri thom ar ko chik lo ni ka sam philan pia tawar khong thom along MLA dor ha ni ki khai pon ngape puthat BJP klemang atum tami BJR putha ka chi song song ja li song phar la penari sam ho tumhan amai phi kai putha ke se hamren district committee sai hem wen sing trang pending ang sam si chapon lapen kache song song ja tumhan BJP claim bang tuma phanme mi hinno lam karbok tap ka sor tap lapen ilu kache paklang lupu ar bokpon lapen halupu amreng constituency along mondol committee along kache so ramesh sahana phan mai phuar puke peke chok chipusi kesi hamren district committee mai phuren singchirang pen pachini pon juri ken deng pen karmel ki so report Karbi Anglong TV9 news tame hala public interaction
program long pen dorsing long han MLA horakan MLA alang ni jumeme juno no ason kaciso atamakan kipu bangke nilitum karbi lucal ya song hin dan bangke ninduk pik khaya athe hala so jumeme juno no kipu oncok takalidan nono bangke papi mi hajong la BJP Jiwa Morcha pilode BJY yang situ alang itu bangke non kiklaim itu bangke litsong longkam ame pike kaya sonsi alang itu la sona saisi deng itu lasi litsong longkam ke inu alang ke hadharon namuni alang ke MLA takali MP takali MEC takali inu kacesong asong jam pucok pulutan te non kacari on a BJP atu difu dili dispur difu cari dat pada setame labangso eviction claim ithek apot kacit hirak ni apa cibi koksi alang ami pike kaya bangke alang itu kamatha BJP Jiwa Morcha tu kamatha kelele Apollo basi nilihin kan jong lolo lasi nona ko alang itu cuthera skinai je BJP pen non ningkan kep hoke play ko naga cari setame karbiang long kan hempre ke BJP kacari aku sige long ko upen cengno ason kacit cakdo lo long le atu ya hoi setame inci sita karbiang long le ke pipe ko siam doktor Tuliram orang setame amai abang tino masih kan dia tengok acet kau kali dak si alang pihak kesalan setame halai tak icundin kali setame ini kaceso abangku atu mapan injam apu kahelo ani buka ciri Indut MLA kalinji nagi abangku badi labangke nilutum kan bilucal ya songpen bangke ninduk lo lasi pini nilutum setame tim kan galong kacari atau mapan nilutum abangso presmi dalong per nilutum kan cuning dilo pini pelabangke nilutum setame indut karbiak hei pan kacing hon karbiak hei pan si keklem usialang nang setame cipulo lasi lit song long parapan ami pike kaya bangke nang tum tong nang ku basik nilutum karbi lo jang ya song hinde cuning dilo